Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: ма сярысь кырӟа Инву гур, кылзом но тодом. Эркын ожмаськон но Михаил Монашев, ма соосты огазея. Убир-аби дорын куноын кызьы сюроно выжыкылэ, милям сюжетамы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Тӧдьы весе, тӧдьы весе, тӧдьы весе кӧжы кадь, тӧдьы весе кӧжы кадь но яратонэ. Ма, Вероника, паллян кырӟаськод но, скал бӧксэм кадь. Егор, мон сыӵе быгатӥсько кырӟаны, мон гуртын кырӟаны кутскисько ке вал, вань пудоос бӧксыны кутско вал, сокем яра вал соослы мынам куарае. Так, давай выльысь. Ага. Ну, ещё пӧрмоз, одӥг шог пол давай, шуд. И. Тӧдьы весе, тӧдьы весе, тӧдьы весе кӧжы кадь, тӧдьы весе кӧжы кадь но яратонэ. Малы сизьым суперез кубен кисьмалоз каре, малы яратӥд тӥледыз кубен вунэ тон таре, малы яратӥд тӥледыз кубен вунэ тон таре. Эктыны ке мон потӥсько, бурзэ пыдме лёгисько, бурзэ пыдме лёгисько но сизьымзэ яратӥсько, бурзэ пыдме лёгисько но сизьымзэ яратӥсько. Чебер куараос — сюлме пырымон гур. Нош пельёсты сак карыса кылзӥд ке, уд но вала кадь, ма сярысь кырӟало та нылъёс но пиос. Та нимаське крезь, вашкала удмуртъёслэн кырӟанзы. Котькудӥз ма сярысь малпа, со сярысь кырӟа. Нош вашкалазэ улӟыто, егитъёс пӧлы но пыӵато та культурая элькун колледжысь «Инву гур» нимо ансамбль. Ӵош и. Отын ведь кылъёсыз ӧвӧл ведь, и содержаниез но ӧвӧл. Мар сярысь ум тодӥське, кин кыӵе кыл быгатэ, сое ик вераськом. Татын как раз мае дышетӥм, сое ик вераськом. Шонер кырӟаны, куара пуктыны, выросъёссэс но, эктонъёссэс но ваньмызлы дышетэ та колледжысь зэмос ӧнерчи, ансамблен кивалтӥсь Надежда Полякова. Та ансамбльёс милям ведь, милям гинэ ӧвӧл, каждой отделение, ой, каждой курсын вань соос, соос тани басьто ке теориязэ ведь, а практиказэ сцена вылын мед басьтозы шуыса, со специально усьтэмын каждой группа, отделениын, каждой группаын усьтэмын ансамбльёс. Сцена вылэ мед поталозы, мед шӧдозы, потому что тросэз ведь кошко ке, гуртын ужало ке, сцена вылын соос котьку но, сцена вылын, сцена вылысь уг кошко, практиказы мед луоз шуыса. Тросэз та егитъёс пӧлысь берто гуртазы ужаны, ӝуто удмурт лулчеберетэз, яке дышетсконзэс азьланьто бадӟым каръёсысь университетъёсын, академиосын. Егитъёс асьсэос но гуртъёсысьтызы фольклор бичало, репертуарзэс будэто. Мыным туж яра дышетскыны, азьлоаз малпасько ужаны та профессияя ик. Туж трос деревняосы монэ малпало ужаны кутыны ни. Ну, вордскем гуртам, соседний деревняе но ӧтизы ни. Вот. Играын но витё, шуо, егит кадръёс пичи, лыкты дынямы, шуизы. Мон бертысал, малы ке шуоно, милям клубмы деревнямы пытсаськемын али, аварийный состояниын ни, вот. И мон сое лэсьтысал выльысь и егитъёсты отчы, марым, чертысал. «Инву гур» ансамблен та егитъёс пӧртэм ӵошатсконъёсы но пырисько, Россия вожвылъяськонъёсысь лауреат луыса берто. Нош ваньмыз кутскиз 1992-тӥ арын. Соку дышетсконниын фольклор ёзэтын малпазы маке но паймымонзэ усьтыны. Со луиз та «Инву гур» ансамбль. Татысь дышетскисьёс крезьгур удысэз яратӥсьёс ук. Лулчеберет, крезьгур, сцена, крезьгуро инструментъёс — соослэн со улонзы. 22 ар ӵоже табере та «Инву гур» ансамбль егитъёс понна бадӟым школа кадь но луэ. Но улон азьланьтӥське. Одӥгъёсыз кошко колледжысь, вуо мукетъёсыз. Соосты выльысь дышетыны кутско, инвугур дуннее пырто. Котькуд нылашлы но пияшлы ансамбль трос луонлыкъёс усьтэ, дуннеез адӟыны, вашкалазэ утьыны дышетэ. Егор, вай, пожалуйста, мыным бадӟым гитарадэ, ну или балалайка-а. Та, Вероника, гитара ӧвӧл, контрабас та. Таин шудыны кулэ зэмос кужмо, зэмос сильвиро, кузь чиньыё, ӝужыт воргорон. Михаил Монашев, Алнаш черкогуртысь, эркын нюръяськонъя тренер, спортъя мастере кандидат, 24 арес. Два круга лёгким бегом. Восстанавливаем дыхание. Бекмыльяськон, бызьылон, тэтчан. Пияшъёслэн эркын нюръяськонъя занятизы кутскиз. Алнашысь искусствоосъя но культура центрлэн пичи подвалаз мылкыд карись пиос мугорзэс выдато. Соосын ужа зэмос тренер Михаил Монашев. Эн малпалэ, пиос ог-огзэс вӧсь карыса уг ожмасько, та вольная борьба шуон. Та удысын Михаил вуын чорыг кадь, ваньзэ тодэ но вала, пиослы аслэсьтыз тодонлыксэ пыӵатэ. Ачиз но та егит пияш трос вормонъёс басьтӥз, бадӟым ӵошатсконъёсын вормись луылӥз. Эркын нюръяськонэ атаез кыскиз. Со нырысь пиналъёслы секция радъяз, табере пиез атаезлэсь ужзэ азинтэ. Адями физически крепкий луэ, умственно развивается. Одӥг кужмын гинэ номыр карыны уг лу, кулэ йыр но на плечах луыны. Тренермы милям туж яра, со милям дышетэ ваньмызлы, туж трос приём тодэ, и благодаря солы ми добиваемся успеха в борьбе. Туннэ нуналлы, оло, Мишалы но луыса, спортъя мастере кандидатъёс вить кузя ини. Одӥгез соос пӧлысь Тимур Валеев. Я посещаю эту секцию примерно лет 6, наверное, с 10 лет начал. Мне это очень стало интересно после того, как я похудел, можно сказать. Я был очень толстый парень. Я пришёл сюда и сразу так вот как-то мышечную массу накачал вот. Стал быстрее соображать также вот. Кинлэн кызьы, кудӥз 18 аресын лыктыса, олимпийский чемпионъёс но луо, кудӥз пичи дырысен кутскыса, зависеть каре аслэсьтыд, аслад характередлэсь. Ну, конечно, желательно пичи дырысен заниматься кариськыны кутскыны. Ну, во-первых, тренерлэн должен аслаз результатъёсыз луыны первой. Собере кыкетӥ уже со педагогический способностез мед луоз тренерлэн. Нылпиосын общий язык шедьтыны, общий кыл. Эркын нюръяськонъя тренерлэн та хоббиез шуыны луоз. Ачиз Михаил Алнаш ёрос администрациын тырше, программист луыса. Хобби хоббиен, шуэ, нош уж ужен. Администрациын ужаськом, больше милям отын пукса ужано. Пукса ужано. Ӝытозь, кызьы пукиськод быдэс нунал купрумыса. Лыктӥськод татчы, полностью вань алама энергия, компьютеръёсын пукем энергия кошке. Кыле только ваньмыз умоез. Спортсменлэн статусэз всегда лыдъяське везде. Ваньмыз уважать каро спортсменъёсыз. Спорт адямиез кыдатэ, кужмогес каре, ноку но бер ӧвӧл кутскыны, маке борды но рос-прос басьтӥськыны. Сыӵе со Михаил Монашев, зэмос спортсмен но тренер, визьмо, чырткем, аслэсьтыз малпанъёссэ быдэстӥсь Алнашысь удмурт пияш. Показываю. Идёт движение. Стоим в стойке. Идёт движение. То есть мы убираем руку. Одной рукой, вторая рука идёт, проход ноги. Переходим на вторую ногу. Завершили. Снова встали. Ну, мар-о, Егор? Шудом тонэн мунёен. Во. Таиз тани тупа. Кык Егоръёс. Тани таӵезэ дӥсялом. Тырик-тырик-тырик-тырик. Тодматы, эшъёс! Мон та, Убирапи. Тани мынам коркае, мон аслым выль пияш шедьтӥ. Тани мынам иснэре но вань. Мон соосын мед на, со табере мынам. Тӥ оскиськоды-а выжыкыллы? Нош ми оскиськом. Та Грах ёросысь Баба Ягалэн резиденциез но солэн улон коркаез, зэмзэ но берга куронъёсъя. Убирапи — со удмурт Баба Яга. Татын нимаз музейзы но вань, пӧртэм-пӧртэм Баба Ягаос, выжыкылысь геройёс. Нош выжыкылэ сюрыны кулэ мунё лэсьтыны. Ӵапак тӥледлы, эшъёс, мастер-класс. Учке, Аня нимо егит нылаш дышетоз, кызьы лэсьтоно утись мунёез. Туннэ мон возьмато тӥлед, кызьы мастер-класс лэсьтыны, кудзэ возьматӥськом куноосмылы. Басьтӥськом басма, понӥськом отчы синтепон. Куасалтӥськом и бинӥсько йырзэ, бин. Тупатӥсько кизэ карыны шуыса. Мунё нимаське «Отдарок на подарок». Та куклаез, мунёез анаез сётэ вал нылызлы сюаназ, мед сэре умой улонэз луоз шуыса. Тӥни таӵе тани мунё пӧрме. Тани мунёе мынам дась. Тӥ но быгатоды таӵе мунё лэсьтыны, умой лякыт лэсьтӥське. Таӵе мунёез можно машинае ушылыны, эштылы сётыны, кузьманы. Можно сумкаын нуллыны, чтоб мед охранять тонэ шуыса, мед улонэд умой луоз шуыса. Мунё лэсьтыны — со мунёен шудон кадь, тунсыко но пичи дырез тодэ вайытэ. Нош бадӟым будыса но выжыкыллы одно ик оскыны кулэ. Чебер тон, чебер, Павлина. Егор! Ну, Егор, вот образэ пыриськод, о, пӧян турттӥсько вал калыкез, Убирапи шуыса, а тон ваньзэ вераськод, тонэн выжыкыл нокыӵе но уд лэсьты. Тьфу!